Quiero invitarlos a que me acompañen en esta meditación. Cierren los ojos y escuchen el sonido de las olas. Al mismo tiempo, vayan relajando su cuerpo poco a poco. Desde la cabeza hasta los pies. Y respiren profundo mientras relajan el cuerpo y escuchen los sonidos. Inhalen y exhalen suavemente a su ritmo. Relajen su mente. Relajen sus pensamientos y escuchen las olas. Siéntanse parte de este mar enorme. Son parte del mar. Siéntanse plenos. Siéntanse completos como el mar. Siéntanse infinitos. Todos somos seres infinitos. Y todos somos seres abundantes. Inhalen y exhalen suavemente. Todo su cuerpo relajado. Cabeza relajada. Rostro relajado. Cuello relajado. Hombros relajados, brazos y manos relajados, pecho relajado, estómago relajado, glúteos relajados, piernas relajadas, pies relajados, mente relajada y en armonía. Somos el mar. Somos las olas que van y vienen.
playa, las olas que van y vienen, el sol que calienta, la arena que masajea los pies cuando caminamos sobre ella, y el agua que nos refresca cuando entramos en ella. Somos parte de esta imagen. Estamos en ella. Estamos felices de estar en este paraíso. Estamos rodeados de naturaleza, de energía infinita como nosotros. Somos seres infinitos. Somos energía. Y la energía es infinita. Todos somos uno, porque todo es energía. El mar es energía, la arena es energía, el sol es energía. Todos y cada uno de nosotros somos energía. Así que todos somos uno. Somos seres poderosos, abundantes, extraordinarios. El universo nos acompaña en cada paso que damos. El universo está siempre con nosotros. Y nos escucha si le hablamos. Pueden repetir en voz alta las siguientes afirmaciones o en su cabeza. Universo, gracias por darme vida. Universo, gracias porque hoy decido estar aquí y marcar la diferencia. Universo, estoy abierto y abierta a recibir todas las bendiciones que tienes para mí. Universo, gracias por todos los regalos que siempre me has dado. Universo, aquí estoy con los brazos abiertos. Universo, estoy lista para recibir y listo para recibir tus regalos. Gracias, universo. Gracias, gracias, gracias. Respiren profundo y escuchen las olas.
Comiencen a sentir su cuerpo poco a poco, a medida que respiran profundo. Sientan cada una de las partes de su cuerpo de nuevo. Sin perder la calma mental y física que acaban de experimentar. Pueden abrir sus ojos y reciban los regalos que el universo tiene para vosotros.